Bihari Jaya Gopi Janabhava Giri Baladari Jaya Gopi Janabhava Giri Baladari Yasodhara Nana Nana Yasodhara Nana Nana Yamuna Gira Banachari Yamuna Gira Banachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Gopi Janabhava Giri Baladari Jaya Gopi Janabhava Giri Baladari Yasodhanandana Rajananandana Yasodhanandana Rajananandana Yamuna Gira Banachari Yamuna Gira Banachari Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Srivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama Rama Hare Hare Jaya Prabhupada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  Jaya
いました。Jai. Hare Krishna Guru Maharaj. Haribol. Hare Krishna. Good morning. おはようございます。Today's chanting was by Bhakti Mayuko in Okinawa. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Narayanam Namaskritya Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayam Nasta Prayeshu Abhidreshu Nityam Bhagavata Sevaya Bhagavat Chutama Shloke Bhaktir Bhavati Naistiki Idam Bhagavatam Nama Purana Brahma Samitam Uttama Shloka Charitam Chikada Bhagavan Rishi Nishaya Saya Lokasya Danyam Sastaya Namahat Mukam Karoti Vachalam Pangam Langayate Girim Tat Kripa Tamaham Bande Shri Guru Dinatan. Now, you're on text 40 or 41 now? 41, please. Huh? 41, please. 41、お願いします。41. はい。Ato あと、Yatavan やたばん、 Na な、 Vitarka Gocharam やるかごちゃらん、 Cheto ま Mana な、 Karma かるま、 Vachobir ばちょびる、 Anjasa あぎゃさ、 Yad Ashrayan やだしらや、 Yena Yata いえなやた、 Vityate かじやて、 Sadur Vibhavyam するびばや、 Tatpadam Ratasmin Ato Yatavana Vitarka Gocharan Toyatavanna Vikarka Gocharam Cheto Mana Karma Vachovirandasa Eto Manaha Karma Vacho Virajasa Yadashayam Yena Yatakritiyate Yadashrayam Yena Yata Pratiyate Sadur Vibhavyam Pranatasmi Tatpadam Sudurvila Vivavyam Pranatasmi Tapadam Ato Yatavana Vitarka Gocharan Toyatavanna Vikarka Gocharam Cheto Manakarma Vachovirandasa Mana Karma Vedasa Yadashayam Yena Yatakratiyate Yadarsharam Yena Yata Pratiyate
Sadurvibhavyam pranatasmi tatpadam. Vivavyam Taranatasmin Padam Ato yata vanna vitarka gocharam. Atoyata Vanna Vitarka Gocharam Cheto mana karma pacho virvagyasa. Etomana Karma Vacho Yada shrayam yena yata pratiyate. यदाश्रयं येन यथा प्रतीयते Vibhavayam pranasmi tat padam. Vivavyam Pranatasmin Tappanam यतो यतावन्न वितर्कगोचरम् Atoyata Vanna Vitarka Gocharam चेतो मनः कर्म वचोभिरञ्जसा Cheto mana karma pacho virvagyasa. यदाश्रयं येन यथा प्रतीयते Yada shrayam सुधीर्विभाव्यं प्रणतास्मि तत्पदम् Vivavyam Pranatasmin Smitapadam Atoyata Vanna Vitarka Gocharam यतो Yatavana यथा Vitarkagocharam Eto Mana Karma Vachovir Anjasa Etomana Karma Vicho Viru Anjasa Yadarshayam Yena Yata Pratiyate यदाश्रयं प्रतीयते Avyam Pranatasmin Tappadam सुधीर्विभाव्यं प्रणतास्मि तत्पदम् Smitapadam Ato yatavanna vitarka gocharam. Ato Yatavana Vitarkagocharam Karma vacho bhiragyasa. Shrayan yena yataha pratiyate. Yada प्रतीयते Bhavam pranathasmi tat padam. सुधीर्विभाव्यं प्रणतास्मि तत्पदम् Gotoba. Ato. Therefore, she decided to surrender unto the Supreme Lord. 故に彼女は思考心に身を委ねる決心をした。 Yatavat. As perfectly as one can perceive. 人が完全に認識できるように。 Na.な na. でない。 Vitarka Gocharam. Vitarka gocharam. Beyond all arguments. すべての議論。 Reason and sense perception. 理由、そして感覚の知覚を超えて、 Chaita. チェイタ、 Consciousness. 意識によって、 Mana. マナ By mind. ー、マインドによって、 Karma. カルマ、 By activities. 活動によって、 Vachobi. 調備に、 Or by words. あるいは言葉によって、 Andasa. アンジャさん、 Taking all of them together. すべてを一緒に取ると、 We cannot understand them. 私たちはそれらを理解できない。 Yet Ashrayam. それらアシュラーや Under whose control? の人の支配のもとで、 Yena. イエーナ By whom? の人によって、 Yata. やた From whom? である人から、 Pratiyate. ティーアテ Can be conceived only that from everything emanates.
主からすべてが発散しているとのみ考えられる。From him, everything emanates. 彼からと考えられる。 The Durbi Bhagya, beyond our sense perception or consciousness. 私たちの感覚知覚、あるいは意識を超えて、Pranata asmi. Let me surrender. 私に服従させる。 Tat padam タ・パダン、 at his lotus feet. 主の蓮華の御足に。 Therefore, let me surrender unto the Supreme Personality of Godhead and offer obeisances unto him, who is beyond the conception of human speculation, the mind, activities, words, and arguments, who is the original cause of this cosmic manifestation, by whom the entire cosmos is maintained, and by whom we can conceive of its existence. Let me simply offer my obeisances, for he is beyond my contemplation, speculation, and meditation. He is beyond all of my material activity. 翻訳です。ですから、思考人格心に身を委ね、そして人間の思索、マインド、活動、言葉、議論を超えておられるお方、この宇宙権限の本来の根源であられるお方、そしてそのお方によって全宇宙が維持され、その存在を理解できる主に、私の尊敬の礼を捧げます。主は私の熟考、思索、そして瞑想を超えておられるので、私に主への尊敬の礼をただ捧げさせてください。主は私のすべての物質的活動を超えておられます。Om again Antimirandasya. Purport. One simply has to realize the greatness of the Supreme Personality of Godhead. One should not try to understand him by any material means, subtle or gross. Mother Yasoda, being a simple woman, could not find out the real cause of the vision. Therefore, out of maternal affection, she simply offered obeisances to the Supreme Lord to protect her child. She could do nothing but offer obeisance to the Lord. 解説です。人は思考人格心の偉大さをただ悟ればよいのです。微細なものであれ、粗いものであれ、どのような物質的な手段によっても主を理解しようとしてはなりません。母ヤショーダーは率直な女性なので、その光景の真の理由を見つけることができませんでした。故に母性愛から子供を守るために、ただ彼女は思考主に尊敬の礼を捧げました。彼女は主に尊敬の礼を捧げる以外に何もできませんでした。It is said, Achintya Kaluve Bhavana Tam Tarkena Yojayai, Mahabharata Bhishma Parva 522. One should not try to understand the supreme cause by argument or reasoning. When we are beset with some problem for which we can find no cause, there's no alternative than to surrender to the Supreme Lord and offer him our respectful obeisances. それはアティンチャ・カルイエ、バハバ・ナタームス・タルケーナ・ヨージャイエと言われています。議論や理由付けによって思考の原因を理解しようとしてはなりません。理由を見つけられない何か問題に遭遇したとき、思考人格心に身を委ね、主に尊敬の礼を捧げる以外に何もできません。This was the means adopted in this instance by Mother Yasoda. Whatever happens, the original cause is Supreme Personality of Godhead. Sarva Karana Karanam, Brahma Samhita 1. When the immediate cause cannot be ascertained, let us simply offer our obeisances at the lotus feet of the Lord. Mother Yasoda concluded that the wonderful things she saw within the mouth of her child were due to him, although she could not clearly ascertain the cause. そうすれば私たちの立場は安全です。これはこの場合において母ヤショーダが採用した手段でした。何が起ころうと、本来の原因は思考人格心です。サルバカーラナカーラナム。即座の原因が確認できないとき、私たちはただ主の蓮華の御足に尊敬の礼を捧げるのです。
Therefore, when a devotee cannot ascertain the cause of suffering, he concludes, Tate nukampan susamik samano punjana ibatma kritam vipakam ridbag vapurvir vadadam namaste jiveta yo mukta pade sadaya bhak. 10:14.8. The devotee accepts that it is due to his own past misdeeds that the Supreme Lord, Personality of Godhead, has caused him some small amount of suffering. Thus he offers obeisance to the Lord again and again. Such a devotee is called Mukti Pade Sadaya Bhak. He is guaranteed his liberation from the material world. 自分の子供の口の中に見た素晴らしい出来事はその原因をはっきりと確かめることができませんでしたが、主が原因であると母や正田は結論づけました。ですから、献身者が苦しみの原因を確かめることができないときは、その献身者は次のように結論づけます。タテーヌカーパン、スサミークシャマーノ、ブギャーナ・エバートマ・クリタン・ビパーカン、フリルバーグ・パプル・ビル・ビラタン・ナマステ、ジーベータヨームピティパデーサダヤバーガーバタムの10-4-8。思考人格心が私に少しの苦しみをお与えになるのは自分の過去の誤った行為によると献身者たちは思います。こうした献身者は主に何度も何度も尊敬の礼を捧げます。そのような献身者はムクティパデーサダーヤバーと呼ばれます。つまりその献身者はこの物質界からの解放が保証されます。As stated in Bhagavad Gita 2:14, Matra Sparshasta Konteya Shitoshna Sukha Dukada Agamo Payanonisya Tamsta Tishtaksha Bharata. We should know that material suffering due to the material body will come and go. Therefore, we must tolerate the suffering and proceed with discharging our duty as ordained by our spiritual master. バガバッタギーター2-14は次のように言っています。マートラスパシャスとカウンテやシュトウスナスルカドゥカダ、アーガマパイノミッチャスタームステクシャスナバーラタ。物質的肉体による物質的苦しみは来て、そして去っていくということを私たちは知らなければなりません。ですから私たちは苦しみに耐え、私たちの精神指導者が命じられたように義務をし続けなければなりません。Finish. Om Gana Timirandasya Gyananjana Shalakaya Chaksu Militanyena Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Krishna Manobhistam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamayam Tadati Swa Padantikam. Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prastaya Bhutale Shrimati Bhakti Vedanta Swaminiti Namane Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharane Nirvishesha Sunyabari Paschatya Desatarane Vanchakalpa Trubhyascha Kripa Sindhubhyevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namaha. Namo Mahavadhanaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namani Gora Tvishe Namaha. Hey Krishna Karuna Sindhu Dina Bandhu Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurange Radhe Vrindavaneshwari Vishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priya.
Mukam karoti vacham pangam mayate tat kripa tamaham bande Shri Guru Dina Tarani. Jai. Ohayou gozaimasu. Thank you for having me. Thank you for being there. Hope we have many on YouTube also. YouTube で聞いてくださっている方もありがとうございます。Today is Balaram's appearance day, isn't it? 今日はバララームの降誕された、現れた日ですね。Yes。So that's very important. これはとても重要な日です。This verse and purport are also very, very important. そして今日の解説のところも非常に重要です。Because we are always bewildered by what's going on. というのは私たちはいつも状況というものに惑わされているからです。In our society, in our life, in our mind,社会でとか人生でとか、また心の状態とか、そんなものに惑わされています。In the material world, it's always changing, endless mutable, Krishna says. で、物質世界というのは常に変化しています。クリシュナもおっしゃっています。Somali Soda, actually, we find this more times. She gets bewildered and she just think of Krishna. Here she's surrendering to the Supreme Lord, doesn't even know it's Krishna. But she understands him. I can only just surrender definitely a higher power. で、母ヤシュラも戸惑っています。自分の我が子はクリシュナが思考人格心だということを思わず、何でしたか、戸惑って She doesn't want to think that her small child is the Supreme Lord because they're worshiping Vishnu, Narayan, 自分のその可愛い我が子、小さい我が子が、幼い子が、それが思考人格心だとは思っていません。彼女はビシュヌに身を委ねています。When the Soda and the Brijvasis get bewildered, it's out of love for Krishna. They're thinking he's my child, I just love him, and they can't think of him as a supreme, all-powerful Narayan. で、母ヤシュダも、そしてブリンダーバに住む人たちもみんなそのクリシュナを愛しています。クリシュナの愛ゆえに、クリシュナのことを心配しています。クリシュナがその主ナーラエンだとは考えていません。When Indra got bewildered and couldn't understand that he thought Krishna was like a baby trying to pretend to be God or something and get envious. で、インドラでさえも理解できていません。そしてクリシュナはただの小さい子供だと、そうして、クリシュナのことを妬んでいます。So she says, I want to offer to the Supreme Lord, who is beyond human speculation, beyond the mind activities and words and arguments. で、母ヤシュダはその、人間の超えた思いを超えた、思考主に祈りを捧げています。So when we say no mental speculation, that means speculating, well, who is God? What is God? Maybe this, could be that, might be no God. That's mental speculation, and mental speculators are good. で、その一体クリシュナとは誰なんだ？クリシュナとは何なんだ？で、あれは神かもしれない、これは神かもしれない、そういった心の施策、そういったものを超えなくてはなりません。And he is the supreme cause, original cause of the cosmic manifestation. で、クリシュナは思考の原因であり、そして、その権限である方です。So then she's saying, I can only offer obeisances because he's beyond my contemplation. ですから、母ヤシュダは、この方はその自分の思いを超えたお方であるから、この方がしか崇拝の対象はないと。And then it quotes this verse in the purport of Chinchakalu Ye Baba. One should not try to understand the supreme cause by argument or reasoning, Here's what the 引用されていました、チンジャカリエ・バーバナ・ターマスというこの説ですね。ここで、その議論や理由付けによって思考主の原因を理解しようとしてはならないと言われています。Then in the purport is very important because we're always in a situation
when we are beset by some problem for which we can find no cause, there is no alternative than to surrender to the Supreme Lord and offer him our obeisance. ですから、ここの大切な部分というのは非常に重要なんです。私たちは常にそういう問題にあって、そしてその原因はそもそも思考心にもともと本来の原因から思考主であるということ、そしてその思考主に尊敬の礼を捧げるしかないんだということ。So we have many problems, but most of our problems are relationship, interpersonal problems. で、私たちはさまざまな問題を抱えていますけど、そのほとんどというのは人間関係です。Other people won't act the way we want them to. They think we're not acting the way they want them to, us to. でも人は Something goes wrong and we're blaming someone else. We're trying to think who to blame. でもう人が自分の思うような行動をしないと、また私の行動していることを人は理解してくれないと。で、一体これは誰のせいだ、あの人のせいだ、この人のせいだと、誰を責めるべきなんだと、そんなことを常に考えています。But really, we should just surrender to the Supreme Lord. That means we should all chant Hare Krishna together. けれど私たちはその一緒に聖なる皆を唱えると身を委ねるべきです。May even be if you have children, you know, the children are not cooperative or whatever. You know. 例えば子供を持っている。子供というのはなかなか協力的ではありません。So instead of trying to push them and tell them, just chant, make kirtan, make a Rath Yatra, make a festival, do something, everybody together chanting the holy name. ですから、そういう子供を無理やり強制するんではなくて、キルタンを一緒にする、そういうプログラムを持って、みんなで聖なる皆を唱えるべきです。That's what Mother Yasoda did. 母ヤショーダはそうやりました。We can't really know what, you know, the immediate, we know that Krishna is the remote cause of everything, at least theoretically we know that. Excuse me? That behind whatever is happening, there are many immediate causes. This germ, this virus, this person, this country bombed us or whatever. But what's behind that, we don't know for sure. で、物事何が起ころうと、例えばそういうね、こういう菌がどうこうなったとか、また人といろんなことがあったとか、いろんなものが起こりますけれども、その背後にはクリシュナがいるということ。Except we should know ultimately it's Krishna. 究極は全てクリシュナなんだということを知っていなくてはならない。So we should just surrender to Krishna in any case. ですから、どんなことがあると、どのような状況であろうと、私たちはクリシュナに身を委ねるべきです。So this verse is from Lord Brahma, 10th Canto, chapter 14, Tate Nukampan, Susamik Samano. It's a very nice verse. で、ここに引用されています、タッティヌカンスというこのから始まる説ですね、ブラグマンの説。これは非常に重要な説です。Said, my dear Lord, one who earnestly waits for you to bestow your causeless mercy on him. 親愛なる主よ。すいません。I couldn't remember. One who waits for you to give your causeless mercy. あなたからの大いなる慈悲を待っているもの。All the while patiently suffering the reactions of his past karma. で、過去のカルマからの反動というものに苦しんでいます。And offering you respectful obeisances with heart, words, and body. そして体と心からあなたに崇拝の礼を捧げ、尊敬の礼を捧げ。Surely eligible for liberation. そのような人は必ず解放を得ます。Because that is his rightful claim. これが rightful claim. So he's thinking, I'm suffering because of my past karma.
まあ、私たちはその、カルマによってそういうことが苦しみが起こっていると思います。But because I'm chanting, because I'm trying to follow the orders of the spiritual master, the Krishna, the mercy will come, but we have to wait patiently. けれど私は聖なる命を唱えている。そしてブルの教えに従っている。だから解放されるけれど、しかしそれは忍耐強くその時を待たなくてはなりません。And a devotee knows that actually I should be suffering much more, but Krishna is reducing it. で、献身者はこのように考えます。本来ならば本当はもっと大きな苦しみのはずだと。しかし、クリシュナはこれぐらいに、この程度にしてくださっていると。So he's guaranteed liberation. ですから、解放は間違いなく確約されています。It says like, if you are a good son, you work nicely for your father, you will inherit the property in the course of time. Otherwise, you can't get it. Excuse me, I'm not clear, Maharaj. If you're a father, if you wait patiently, and then you will inherit the father's property. はいはい。で、You try hard to be a good son or a good daughter. いい息子、いい子供であれば、いつかお父さんのその財産というものを引き継ぐことができます。But you have to wait. If we try to steal the father's property or kill the father to get it, then might not work, you know. けれど、そのお父さんの財産を得るためには、忍耐強く待たなくては、いい息子として待たなくてはなりません。早くもらおうと思ってお父さんを殺そうとかしたら、そういうふうにはなりません。遺産は手に入りません。So, an example like Sita was suffering a lot when she was kidnapped by Ravana. で、シータはラーバナに誘拐された時に非常に苦しみました。And when Hanuman came, she told Hanuman, I was thinking in this life I never did anything sinful, so I don't know why I was suffering. でそこでシータはハヌマーンに言いました。私は今世でこんなに罪深いことをした覚えがない。But she said, so I understood something I did in my previous life. だから私がこんなに苦しむものはきっと過去で私がしたことのせいでしょう。So this is a nice attitude. このように考えるのが正しい態度です。Because if we're blaming others for our suffering, then we just go crazy. その自分の苦しみというのを人のせいにしていたら、もう頭がおかしくなります。And they'll blame us, and someone else will blame us for their suffering. And そしてまた人も私のことを責める。although, if there is an immediate cause, sometimes we have to take care of it. まあもちろんそういうふうに人が仲介となって苦しみが与えられる場合ももちろんありますけれど。There's rats in the temple. You can't blame the rats, but we have to take care of it. 例えばテンプルにネズミがいたと。そうするとネズミのことを、文句言っても、ネズミに文句言っても仕方がありません。何とかしなくてはなりません。So anyway, today is a very special day. It's the appearance day of Balarama. 今日はバララームの降誕と、出現された日という、とても、特別な日です。Balaram is very important in our society. Prabhupada made Krishna Balaram temple in Vrindavan. でバララームは非常に、重要なお方なので、プラブパードはクリシュナ・バララーム And it's not a common thing, the Krishna Balaram thing. このクリシュナ・バララーム寺院というのはその当たり前の普通の寺院ではありません。In Vrindavan, there's a couple of Balaram temple, only Balaram. でブリンダーバの中にはバララームだけの寺院というのがいくつかあります。We don't find both. でも、クリシュナとバララームの両方ある寺院というのはありません。The Balaram is non-different than Krishna. バララームはクリシュナと何の違いもないお方です。He's the original expansion of Krishna.
クリシュナのまず最初の拡張体です。And from him comes everything else. そして他のすべてのものはこのバララームから現れています。All the Vaikuntha planets, all the Chaturvyuhas and the Sankirtan, Pradyumna, and Aniruddha, and then finally there's another Chaturvyuha, and there's the material world, and there's Mahavishnu, and Garbhodakashai Vishnu, Kshirodakashai Vishnu, all the material planets, everything. All originally from Balarama. そのバイクンタにあるすべてのもの、シャンカルシャ、アニルタ、物質世界のマハビシュのガルボダカシャンビシュの、そして物質世界の中のすべての惑星、これらはすべてバララムから現れています。So he appears in different, with Krishna, like with Lord Ramachandra, he was the younger brother, Lakshmana. Would you say that again? Excuse me. He was the younger brother of Lord Ramachandra. His name was Lakshmana. いや、そうか。はい。バララーマはラーマチャンドラの弟として、ラクシュマナという名前で現れました。In the Vrindavan Leela, he came as an older brother. で、ブリンダーバンのリーダーの中では兄として現れました。And in Gaur Leela, he came as not exactly, not in the same family, different parents, but they always called each other brother, Lord Nityananda. で、ゴーラリーラの中では同じ家族ではありませんけど、常に兄弟として呼び合うような中で、ニチャーナンダとして現れています。But in all these appearances, he's a servant. He's a servitor Godhead. He's completely a servant of Krishna. で、常にクリシュナに仕えると、そういう立場でいらっしゃいます。Lakshman, he was when Ram was sent to the forest, Lakshman insisted to go with him. で、ラーマが森に追放されたとき、ラクシュマナは一緒に行くと言い張りました。Even though he could have stayed and been, he was a prince, he could have been almost just like a king. で、ラクシュマナは王子として、王国に残ることもできたんですけれども。But he wanted to serve, and he did everything. He built the house, he collected all the vegetables and fruits,で、しかし、ラーマについていく方を選びました。そして家を建てたり、果物。He didn't sleep, he stayed awake guarding all night. 集めたり、お料理をしたりして使いました。So, complete servant. And Balaram, he was actually the older brother, but he was also the servant of Krishna. そのようにして常にそのしもべとしての役を果たしました。バララームは兄ですけれども、しかし、しもべとしての立場を取りました。So, it's, Nityananda, he always just wanted to serve. ですから、ニチャーナンダも常に使いようとしてしました。So, anyway, Balaram, he had many, they were together all the time in Krishna Leela. クリシュナリーダーの中では常に一緒にいます。And, Balaram was a little bit older. He was and had a different mother, same father. で、バララームはお母さんは違う方です。そして少し年上でした。But his mother had moved to Vrindavan, so they grew up together. しかしお母さんがブリンダーバンに移動したので、クリシュナと一緒に育ちました。And it's a mystery. He first appeared in the womb of Devaki.
で、ここが神秘的なところですが、まず、バララムはデータキーの子宮の中に現れました。But then Krishna told Yogamaya to transfer from the womb of Devaki into the womb of Rohini. しかし、クリシュナがヨーガマーヤに、指図をして、そのバララムはロヒーニーの子宮に移されました。So that happened. It's very, even Yogamaya said that would be very difficult, but she did it. ヨーガマーヤでさえそれは難しいと言ったんですが、しかし移動しました。So they were babies together. で、赤ちゃんの時一緒でした。They're non-different except Balaram's color is white and Krishna is dark. バララームの肌の色が白っぽい。そしてクリシュナと、そこだけがクリシュナと違うところ。クリシュナはもっとダークな色でした。And Balaram, as they grew up, they were always together. And cowherd boys. で、バララムはいつもクリシュナと一緒に育ち、牛飼いの少年としても一緒にいました。And Balaram killed a few of the demons along the way. Mostly Krishna killed demons. でもほとんどの悪魔はクリシュナは殺しましたけれど、しかしバララムが殺した悪魔もいくつかいます。Balaram, there was one Pralambasura. ブラマスーラ。バラマ。And he came in disguise as a cowherd boy. で、そのバラマスーラは牛飼いの少年として現れました。So Krishna said, okay, we'll have a game today and, playing cops and robbers, like in police and criminals. そして、そのクリシュナは、その、牛飼いの少年として現れた悪魔を入れて、ゲームをしようということになりました。And whoever wins, the loser will have to carry the winner on their shoulder to go back home. で、負けた方が勝ったものを、背負って、そうして家までずっと担がなきゃならないと。So this Pralambasura thought he took Krishna's side because he thought Krishna is the most powerful. He wanted to kill Krishna. で、このブラマスーラというのはすごく強力で、そしてクリシュナ側につきました。クリシュナのことを殺そうとしました。But somehow or other, Balaram side won. ところが、バララム側が勝利を得ました。And so this Pralambasura, who was looking like a coward boy, that he carried Balaram. で、このパラマスーラという牛飼いの少年の姿を取った悪魔は、バララームを担がなければならなくなりました。So he was planning to kill Balaram. で、なんとかバララムを殺してやろうと考えました。So he turned away and he started moving very fast through the forest, away from everybody. Away from? Away from the rest of the devotees. で、他のディボティから離れて、ものすごい速度で、走り出しました。And Balaram said, what's happening? And Balaram thought, what is he doing? Why is this? で、バララム考えていました。じゃあ何をしようとしているんだろうと。And so Balaram started getting heavy. で、バララムはどんどんと自分の体重を重くしていきました。And he's the creator of everything. So he got so heavy that
this demon, he had to take his big, gigantic Rakshasa form. で、バララームがどんどん重くなっていくので、この悪魔は自分の巨大な悪魔の姿を表さなくてはならなくなりました。Couldn't understand how he's becoming so heavy. で、それでもどんどん重くなります。And then Balaram just punched him in the head and killed him. そしてバララームはその悪魔の頭を殴って、それで終わりにしました。Bala means strength, very powerful. バラというのは強さ、強いという意味です。But it's spiritual strength. He's the source of all spiritual power. He's the original spiritual master, Adi Guru. でもこの強さというのはもともと精神的な強さから来ています。And Lord Nishananda's incarnation of 主 Balaram. なんだはバララーマの化身です。So we worship Lord Nishananda and we need the mercy of Lord Nishananda. ですから私たちは主ニッチャーナンダを崇拝し、そしてその慈悲が必要です。And we can get the mercy of Lord Nishananda by following in his footsteps. 主ニッチャーナンダの足跡をたどることによって私たちも慈悲を得ます。And he was going every day, every house to house, and asking everybody, please chant Hare Krishna. ニッチャーナンダは毎日一軒一軒家を訪ね、そしてどうか唱えてくださいとお願いしました。He was saying, Bolo Krishna, Bhaja Krishna, Koro Krishna, Siksha. このように唱え Ship て、 Krishna, chant Krishna, and here, learn from Krishna. どうかクリシュナ皆を唱えてください。 And some people would be very happy, some people would be very angry. で、それを聞いて喜ぶ人もいれば、非常に怒り出す人もいました。But Nityananda, one of his names is Akroda Paramananda. アクローダ・パーマナンダという名前でも呼ばれています。 Kroda means anger. クローダというのは怒りという意味です。 Akroda means no anger. And Ananda means bliss. Paramananda means supreme bliss. The supreme bliss who never gets angry. で、アクローダというのはクローダの反対で怒らないという意味で、アナンダ。そして思考なる至福という意味です。 The supreme bliss. So he never got angry. People would chase him. Jagai and Madai tried to kill him. で、ジャガイ・マダイがどんなことをしようと、この思考なる至福であるニッチャーナンダは決して怒ることがありませんでした。 And he would never get angry. 決して怒りません。 So we want to follow in his footsteps. ですから私たちもその足跡に従いたいと思います。 And never get angry. 決して怒らない。 Beg everyone, please chant Hare Krishna. どうかハレクシナを唱えてくださいとすべての人にお願いをします。 If they refuse to chant, then we just find someone else. そして、それ唱えないとまた別の人を探します。 And he was a servant of, Lord Chaitanya always highly respected him and told people you should pay obeisances to him first. で、チャイタイニャもニッチャーナンダに非常に尊敬の意を払っていらっしゃいました。そして、まずはニッチャーナンダに先に尊敬の意を捧げなさいとおっしゃっていました。 But he was always humble. 常に謙虚なお方です。 Balaram, sometimes he got angry. バララームは時として怒ることがありました。 Sometimes he got very angry. 時には非常に怒りました。
he especially in at the time when this is a very nice pastime of Balarama, was much later at a wedding, one of the wedding of one of Krishna's grandson or something. で、ある時、そのクリシュナの孫か何か誰かの結婚式のことがありました。And this Rukmi, the brother of Rukmini, ルクミニの弟の、ルクミ、お兄さんかな、ルクミ。challenged Balaram to play this chess game. It's the same game like Yudhishthira played and lost everything. ユジスラが、そうか。ユジスラがプレイした同じそのチェスのゲームをルクミがバララームに挑みました。And Balaram said wasn't very good at playing that game, but he was playing anyway, Kshatriyas. バララームはクシャトリアですから、そういったゲームというのにあまりうまくありません。But Balaram won. けれどバララームが勝ちました。And they kept increasing the bet, really big. でどんどん掛け額を上げていきます。非常に高額になりました。And Balaram kept winning. バララーム Balaram kept winning. けれどもバララームは勝ち続けていきます。But this Rukmi is a demon, and he said, "No, I won." で、このしかし悪魔のルクミは、いや、自分が勝った、俺が勝ったと言いました。And I don't know what he was saying. Balaram was cheating or something, but he said Balaram didn't win. And, バララームはこうなんか騙して、なんかずるやって勝ったんだと言いました。and even a voice came out of the sky and said, "Balaram won." で、空から声がして、勝利はバララームだと、そういう声がしたにもかかわらず。And still, Rukmini kept saying, "No, I won." それでもルクミは、いやいや、俺が勝ったんだと言い続けました。And so Balaram, and then some of the friends of Rukmini were laughing at Balaram. で、ルクミの友達がバララームのことを笑いました。So Balaram just took his club and smashed the head of Rukmini and just killed him, like bam, right across the table. で、バララームは棍棒を持ち上げて、そうして、聴衆の家の中で、ルクミの頭を殴って殺しました。And then there was a big fight, and Balaram was killing all the other soldiers, and they all ran away. で、いろんなその周りの兵士たちも殺して、そしてみんなが逃げ惑いました。So he became very angry. He said his eyes were glaring red color and everything. もう目が真っ赤になって、バララムはひどく怒りました。But basically, he didn't like, like when the battle of Kurukshetra was coming and there was more and more, enmity between the Kurus, and Balaram didn't like that. And he just left. He just didn't want to join the battle. He didn't want to fight against Krishna, and he didn't want to fight. So he just went on pilgrimage. しかし基本的にクリシュナはごめんなさい、バララムは戦いを避けて、で、クルクシェトラの戦場でもそのクリシュナを相手に戦うことは嫌だと。そして戦場を離れました。He traveled all over India and gave charity everywhere. で、インドを回って慈善を施して回りました。And just kept carrying on like that, そのようにして旅をして回りました。But along the way, he went to Naimisharanya, and all the sages were there, and there was a Ramaharshan Sutta had been
chosen to be the leader of the whole thing, to be the speaker. 何でしょう。その、excuse me, who is the Roma Harshan? So he was sitting on the Vyasa and he had the exalted position. I see. で、その最中に旅をしている途中に、ナームジャランにも行きました。そこでロマ・ハルシャンという人がそのビアサさんに座っていていました。So normally, everyone pays obeisance to that person and he doesn't pay obeisance to anybody. で、普通はそういう方には、そこで尊敬の意を捧げるんですが、バララムは誰に対してもその尊敬の意を捧げませんでした。But when Balaram came, he's the Supreme Lord and everybody paid obeisance, but this Rama Harshan just sat there and he didn't pay obeisances. 訂正します。すみません。反対です。バララムに対しては誰もが尊敬の意を捧げたのに、そのビアスさんに座っていたロマハルさんかな。その方は、バララムに尊敬の意を捧げませんでした。And so Balaram saw that he's, become bewildered and he had a low birth. Evidently, his parents weren't both Brahmanas, and he'd become puffed up. So Balaram just killed him. しかしバララムは当惑をしました。そうして、彼のことを殺しました。He took a piece of grass, he made some mantras, and he touched him and killed him. 草を一本抜いて、それにマントラを捧げて、そうして彼のことを殺してしまいました。Then the sages all said, but now, there's no one to be the leader of our yagya. They were doing 1,000-year yagya. で、そこにいた聖司たちは困りました。そしたらもうこのヤギャを指導していく人がいなくなったと。So Balaram said, well, I can bring him back to life if you want. そこでバララムは、じゃあ彼を生き返らせてあげましょう。But they said, no, because you killed him, it must be the proper. So then he made the son of Ramaharshan. 聖女たちは、いやいや、あなたがそのラマハルシャンを殺したんだから、それは適切なことでしょうということで、息子を。Said, now you have to do, because you killed a Brahmana, you have to do some penance. And there's a big demon named Balvala, and every time they try to do a yagya, this demon flies over and he throws dead animals and stool and urine, and that ruins their whole yagya. で、けれど、あなたはその、ブラフマンが殺したと。で、これを殺した代償として何かをしなきゃ、償いをしなきゃならないと。そこにいつも悪魔が一人いて、その悪魔は常にそういうヤギャをすると、その踏んだら尿玉を引っ掛けて、それを台無しにしてしまうと。そういう悪魔がいました。So they were starting a yagya, and this demon came flying over. And Balaram just reached up with his plow and caught him by the neck and brought him down and smashed his head with his club. で、それでヤギャを始めると、その悪魔がやってきました。そうして、非常に邪魔をしてきました。そこでバララムはその組役を捕まえて、そして引き倒して、そしてクラブで、殴りました。棍棒で殴りました。And then everybody, demigods cheered, flowers came showering down, and then the sages were free to have their yagya properly. そこで、神々はもう天界から花びらを降らせて喜んで、そして聖者たちはそれからというもの、誰も邪魔をされずに、ヤギャをきちんとすることができるようになりました。So Balaram got back to Kurukshetra right after the war was over. ですから、バララームはクルクシェトラで戦場が終わってからクルクシェトラに戻りました。But there's still, Duryodhana was hiding and they found him. And Yudhishthira said, okay, Duryodhana,
if you can fight one of the Pandavas, and if you win, you can have the whole kingdom. でもう、ドリョーダナは隠れたりしていました。そこでユディシュラが言いました。じゃあ、誰か一人を選びなさいと。そして、勝てば王国を戻しましょう。So one name of Balaram is Duryodhana Guru. He's the guru of Duryodhana, the fighting guru. He taught him club fighting. すいません、I'm sorry, I don't problem. Balaram taught club fighting to Duryodhana. はいはい。そこでバララームはドリョーダナとその棍棒での試合を挑みました。He also taught Bhima. He also Bhima. そして、そうか、彼はビーマでもありました。So Balaram liked Duryodhana because he was a very dedicated student. バララームは、ビーマの子ってバララームはビーマを愛して。Balaram saw his good qualities. バララームというのは非常に良い質を備えている。Which is a mysterious. Some people can't understand that. But then, so Balaram was really angry. He saw this fight, and right at the end, and Bhima had killed Duryodhana by hitting him low on the legs, which is against the rules. バララムは非常に怒って、そしてそのビーマは最終的にそのドリョーダナの腰のところを折って殺しました。So Balaram said, "This is no good." He broke the rule, and he went running out, and he wanted to kill Bhima. そして、それは良くないと、良くないと言って、バララムはビーマを追いかけたのかな。And then Krishna chased after Balaram and grabbed him and で、クリシュ explained to him why it's okay. ナ、そしてクリシュナがバララムのことを追いかけて、そうして、なぜそれは大丈夫なのかと、なぜドリョーダナの腰を打ったことが大丈夫なのかということを説明しました。Because of so many things. So then Balaram became peaceful again. で、そういろんなことがあったからです。そしてその説明を聞いてバララムは落ち着きました。Anyway, there's many other in the Krishna book pastimes of Balaram. で、He had his own gopi dance group, and he would also have rasa dance. クリシュナムックの中にはそれらのことが説明されています。また、ラータダンスの中ではゴピーたちと踊ってもいます。There was Dravida gorilla came and made a big disturbance. で、ゴリラが、邪魔をしにやってきました。And Balaram had a big fight with him. で、バララムはそれと果敢に戦って and killed him. 殺してしまいました。It turns out that Dravida gorilla, he was also there at the time of Ramchandra. で、このゴリラはまたラーマチャンドラの時期にも登場しています。He was a big general in the army of the monkeys. で、猿の軍隊の中での司令官でした。But he didn't like Lakshman, and so he had that history of. でもこのゴリラはラクシュマンのことが好きではありませんでした。そのようないろんな背景があります。Then when he saw Balaram dancing with all these gopis, he was getting upset, and he just was making jokes and acting really crazy in Balaram. And he drank Balaram's wine. バララムがゴビーたちと踊っているのを見て、それが気に入らなくて、そしてバララムのお酒を飲みました。So Balaram became very angry, and they had a big fight. で、バララムがそれことで非常に怒って、そこでもまた戦いがありました。Amazing fight. You should read about it. A long fight. とても長いことで戦いました。Sporting, スポーツですか。sporting fight. Balaram didn't just kill him right away. He fought for some time. でもすぐに殺すというんではなくて、スポーツとして戦いました。And then he finally killed him just with his fist. そして最後は拳で殺しました。Can someone give me the screen sharing?
Yes、スクリーンシェアをするようにしていただきます。須玉さんかな。プルマハラジにその権限を与えていただけますか。Yes, Guru Maharaj. In 30 seconds, Guru Maharaj. ちょっと10秒お待ちくださいということです。マジさん、なんかもし私間違えちゃうとした And ら a special thing when Balaram, Prabhupada, went to a huge endeavor to make this Krishna Balaram temple. で、プラブパーダはそのクリシュナバララム寺院を作ろうとなさいました。And so at the installation, he was very, very, very happy. そして、このクリシュナバララムを設置なさった時、シュワプラブパーダは非常に喜んでいらっしゃいました。Krishna Balaram in the middle altar. クリシュナバララムはこの So 最初の beautiful. 真ん中にいらっしゃいます。So, Guru Maharaj, screen sharing is ready, Guru Maharaj. And you've seen the picture. Balaram has his arm on Krishna's shoulder. そして、クリシュナがバララームの反対かな、こう肩に手をやってらっしゃる。手を乗せてらっしゃる。And Prabhupada once said, who's more powerful, Krishna or Balaram? で、クリシュナとバララームとどちらが強いですかと聞いた人がいます。And somebody said Balaram. Prabhupada said, no. See, Balaram is leaning on Krishna. Krishna is- で、バララームの方が強いと言った人がいました。そしたらプラパーダは違うと。見てごらん、バララームがクリシュナに寄っかかっているということはクリシュナの方が強いんだと。So I just found this picture. This looks like a very old picture of Balaram, で、これはバララームの非常に古い絵です。 but so sweet. でも素晴らしいです。 So he carried a plow and a club. Those are his weapons. そのクワって言ってるんですかね、を担いで、そして棍棒を持っていらっしゃいます。 So 木を抱えています。 So we have the Krishna Balaram temple. So I happened to be able to go on the morning walk the next day. で、私は翌日、その朝の散歩でそこに行きました。クリシュナバララム And Prabhupada was so happy. で、プラッパーダは非常に喜んでいらっしゃいました。 So he said, so now Balaram is here. さあ、ここにバララームがいらっしゃる。 And if you're feeling weak, you can pray to Balaram to give you strength. で、自分が弱いと感じたとき、バララームに強さを求めなさい。求めて祈りなさいとおっしゃいました。 And we can do that. Balaram, Rama means strength, but especially means he's physically the most powerful, but especially means spiritual strength. で、バラというのは強さという意味です。その、肉体の強さもありますけれど、もともとはその精神的な強さです。 So I think everybody's seen, many of you have been to Vrindavan, or you see this almost every day we find pictures of, Krishna Balaram from Vrindavan. で、その、クリシュナ、ブリンダーバンに行ったらお会いできますけれど、今いろんなところにクリシュナバララムの写真が出ています。 There's one. まあ、そうです。 Can't find any big ones. Anyway, Prabhupada loved them. He loved very much that temple. とにかく、プラブパードは非常にこのクリシュナバララムを好きで、 But he especially wanted to show that Krishna Balaram and Gaura-Nitai are the same. そして特にそのクリシュナバララムと、それからゴーラニタイは同じであるということ。 Krishna Balaram and Gaura-Nitai are the same.
So we worship Lord Nityananda. That's our easy way to worship Lord Balaram. ですから、そのクリシュナ・バララムもご縁形と同じです。ですから、主ニッチャーナンダを崇拝することによって、バララムを崇拝することができます。So we should take advantage, Balaram Purnima, and go out and ask as many people as possible, please chant Hare Krishna. で、バララーマのこの日という特典を生かして、クリシュナのミーナを広げたいと思います。Balaram, another time, he got angry when Kauravas, they had kidnapped Aniruddha, the grandson of Krishna. グランサンオブクリシュナ。はい。クリシュナの孫でにあたるアニルダをコラバスが、誘拐したことがありました。So generally, Balaram was like Nityananda, and he wanted peace. Sram Prabhu, would you mute your microphone, please? He wanted peace, so all the Yadu dynasty, they wanted to make war and go have a fight with the Kurus and get the boy back. It's what it helps if you've read the Krishna book, because then you would know all these stories. これらはすべてクリシュナブックに載っているんですけれど、ちょっと覚えられませんでした。So anyway, the Yadu dynasty, they wanted to make war. ヤドゥ王朝がその、戦いをしたいと思った。So Balaram said, no, I'll go and I'll negotiate. で、バララームがいやいや戦いやめましょうと。私が仲介に入るから。There's a picture of Krishna Balaram and Vrindavan. ここに、ドアはご覧になりますね。 That's Karnachai. Yeah. それはご覧 So, anyway, Balaram went and he was asking the Kuru dynasty to give back, you know. で、バララームが行って、そしてクル王朝に、返しなさいと言いました。But they become very puffed up and they just criticize Balaram. でも彼らはすごく高慢になっていて、バララームのことを非難しました。And they even, you know, they were even blaspheming Krishna. So Balaram became very angry. でクリシュナのことを非難しました。そしてバララームは非常に怒りました。And he dug his plow into the earth and he started dragging the whole city, the huge city, pulling it to dump it in the Jamuna. で、町全体を削り落として、He was so powerful and the whole city was shaking like an earthquake, and they realized that Balarama, you know, so they said, okay, we surrender. で、バララームがそのすごい力を持っていて、沈めようとして、それで、そのクローチョの人たちが分かったやめてくれ。Anyway, you can see this Krishna Balarama there. They're so beautiful. クリシュナ・バララーマです。It's in Vrindavan. ダーバンで見られます。Krishna. Okay, so there's another Krishna Balaram. これもクリシュナ・バララーマです。Very best dressed, you know. His cowherd boys. Balaram was a farmer, Krishna's a cowherd boy, and we should also try for that. We need to be farmers, cowherd boys, and grow our own food, take care of cows, get the mercy of Lord Balaram. But Lord Chaitanya and Prabhupada have given us a special mercy that we can worship Lord Nityananda simply by chanting the holy name and asking everybody we can meet, please chant.
で、プラパーダがそういうようにしてくださって、私たちはその会う人に、その、聖なる皆を紹介することによって、シュニチャナンダを崇拝、称えることによって、シュバララも崇拝することができます。So if we're having trouble with our children, with our husband, with the temple president, with, anybody, pray, surrender to Krishna, help me, help me, help me. ですから、子供であれ、主人であれ、テンプルプレゼントであれ、困難を抱えたときには、If we're having disease, take the medicine, but pray to Krishna, help me. We're diseased because we're fallen. で、私たちは堕落しているから病気で苦しんでいます。助けてください。Due to our past sinful activities, we have a material body, and material body means trouble. で、過去のその良くない行動から、このカルマによってこの物質の体で出てしまった。物質な体で得ているということがそういうことです。And pray to Balarama to help us to have spiritual strength, to all chant together. We can have lots of kirtan with everybody, so that everybody becomes loving friends and family. に強さを祈ることです。みんなで集まってキルタンをして。And those who don't want to join the kirtan, then they can go somewhere else. キルタンに加わりたくないという人がいたら、また別のところに当たればいいです。So make more kirtan mela, more festivals, more harinam. ですから、もっともっとキルタンメーラーをして、そしてハリナムをして、プログラムをしましょう。And I just saw something very interesting. また、面白いものを見つけました。Yeah, Mohini Murti, the Sankirtan devotees from Israel, they went to Germany. イスラエルのモヒニ・ムルティさん、サンキルタンディボーティ。And I just saw the picture of Mohini dancing in Germany, doing the Odisha dancing. ドイツで、リッシーダンスをしているという、そういう写真を見ました。In the streets, people coming around, and she's teaching people how to do things. And it's a very powerful way to attract people in the Harinam. 写真を見て注意が。I can't find it now. I'm Yeah. looking at this picture. Wow. All right, so I'm sorry it's getting late and I have another class. 次のクラスがありますので、マハラジの時間がなくなったそうです。次のクラスがあるそうです。So please worship Lord Balaram. どうかバララも崇拝してください。Go on Harinam Sankirtan, chant the holy name. そして、ハリナマサンキルタンに行って、聖なる皆を唱えてください。Okay. Balaram ki jai. And our, material strength is not required to go back to Godhead. Spiritual strength is required. We never give up. で、物質的な強さで、精神体にいけません。精神的な強さでが必要です。ですから、バララームに精神的な強さを求めて祈ってください。Okay. So we thank you all very much. Atsamasta Betana Kinshin Shani Kore. Hare Krishna. Hare Krishna. Atsamasta Betana Kinshin Shani Kore. Hare Krishna. Shi Guru to Goranga Sabetana Kore. Gaur Premanandi Hari Hari. Kavichandra Guru Maharaj ki Jai. ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。いっぱい抜けて。ありがとうございました。はい。Gaur Premanandi Hari Hari. We'll see you soon. Hare Krishna. Hare Krishna.
Remember to pray to Lord Balaram, help us, please. どうか助けてくださいと、バララームに祈ることを忘れないでください。That we can all be and, cooperate together. そうすれば、常に一緒に協力し合うことができます。The way to practice cooperating is more kirtan. 協力する。 Only way. それはもっとキールダを増やすことです。Because that purifies and elevates our consciousness. なぜなら私たちの意識を浄化してくれるからです。はい、ありがとうございました。まゆこさん、よかったですよ。そう、素晴らしかったです。ありがとうございます。そして、他の方もまた、ジャラダ・マーダバ、カビチャンダラ・マハージの時は、私たちに唱えてくださいと言ってくださいますので、他の方も唱えていただきます。ただ、早めにリンクに出してください。でないとちょっと用意がありますので、早めに来ていただけるとできます。ありがとうございました。まゆこさん、よかったですよ。ハレクリシナ。失礼します。ありがとうございます。